Bâriyâ èko. Yâ kakè sapa dâ' iyâ? Ma' raddhin, yâ paraddhin bi' kamerana jiyâ. Bibirra pas mèra, kolè'na pas potè. Abuh, è-upload è Facebook, ghâjâ' paraban, ghâjâ' lancèng sè atanya, minta nomer, minta nomer. Èhubungin kapan mon temmon. Kau masih gadis atau sudah janda? Èko. Memangnya kenapa aku harus malu? Abang tentu dapat untuk membedakannya. Kau katakan saja yang sebenarnya. Jhâ' nè'-kènè' tao apa ko' Pak Kiai, kakè. Indonesia padâ èomommaghi taon 99, bulân 9, tangghâl 9, pokol 9, kiamat. Enjâ' dâ' pappè tè'-dântè'. Taon 99, jhâ' burung lambâ'. 99 burung, 2012. Kiamat. Bâdâ laguna, "Rammè ro' ta-kotta è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa." Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Astaghfirullahalazim. Ghulâ ghi' bâdâ è pondhuk 2011, kèr-pèkkèran ngèdingngaghi lagu nèka tako' kiamat ongghu. Polana ghulâ ghi' ta' abinè. Mangkèn rèng la marè abinè, alhamdulillah, terro abinèya polè. Ayo, lah, lah, lah. Lân-jhâlân ka'dinto tekka hajhâddhâ kaulâ ajunan è dhunnya, bân dhâddhi lân-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet è akhèrat. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè tekka hajhât, maka kaulâ bân ajunan bhâkal termaso' golongan manossa sè samporna. Karna orèng samporna ka'dinto bânnè kodhu andi' dhunnya, bânnè kodhu andi' pangkat, tapè orèng sè samporna ka'dinto orèng sè hajhâddhâ ètekkanè bi' Allah kalabân ghâmpang. Mangkana kaulâ bân ajunan amojhi ka Allah, samoghâ'â èparèngè istiqomah bi' Allah, èparèngè partolongan bisa alako saè kadhi mangkèn, bân anyo'on ka Allah, kaulâ bân ajunan sampè' abâli ka Allah pagghuna dâlem kabâdâ'ân asambhung ahli ibadah, jhâu dâri kalakowan-kalakowan ma'siyat. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Saamponna molaè ghellâ' kaulâ bân ajunan ampon asholawat areng-sareng sè èpimpin kalabân Jam'iyah Sholawat At-Tarannum, At-Tarannumi, ngghi. Samoghâ'â sholawat sè èmaos bi' kaulâ ajunan ka'dinto akadhiyâ ponapa sè ampon èjhânjhiyaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa sakalèyan kaulâ bân ajunan maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka 10 Allah aparèng rahmat dâ' kaulâ ajunan. Du kalè maos sholawat dâ' Kanjeng Nabi, maka 20 Allah aparèng rahmat dâ' kaulâ ajunan. Dhâbuna Asy-Syaikh Hasan Masad, Allah ka'dinto napana polè sampè' aparèng 10 rahmat. Sèttong rahmat bisaos sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan, maka sèttong rahmat dâri Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan ka'dinto cokop untuk èpadhâddhi salamet dhunnya akhèrat. Orèng sè ollè rahmat dâri Allah, jangankan sampè' 10 rahmat, ollè sèttong rahmat saos dâri Allah, sèttong rahmat ka'dinto cokop èghâbây modal kaulâ bân ajunan salamet è dhunnya, salamet sampè' dâ' ka akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Nabi Muhammad ka'dinto merupakan penutup para nabi bân penutup para rasul. Sebagai nabi bân rasul, Nabi Muhammad ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè tandhâ atau yang disebut dengan mukjizat. Mukjizat nèka dâri i'jaz, malemma, maapes, orèng laèn ta' bisa ngalako ponapa sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, nabi bân rasul ka'dinto sadhâjâ sareng Allah èparèngè mukjizat. Molaè dâri Nabi Adam sampè' ka Nabi Muhammad sadhâjâ èparèngè kalebbiyân sè kalebbiyân ka'dinto ta' èparèngaghi dâ' ka orèng laèn salaèn Nabbhi bân Rasul. Nabbhi Muhammad ka'dinto bânnya' mo'jizadda. Cuman, mo'jizat sè palèng agung bân sè palèng rajâ dâri mo'jizadda Nabbhi Muhammad ka'dinto Al-Qur'an. Aponapa mè' Al-Qur'an ka'dinto mo'jizat sè palèng rajâ dâri pan-saponapan mo'jizat? Karna mo'jizat sè laèn ka'dinto asarengngan kalabân wafatta Ghustè Kanjeng Nabbhi, mo'jizat sè laèn nèka èlang. Akadhi Nabbhi Muhammad bhâdhânna tèra', akadhi Nabbhi Muhammad ka'dinto dâri astana bisa kalowar aèng, akadhi Nabbhi Muhammad bisa nyèbâ' bulân. Ka'dinto Nabbhi Muhammad wafat, maka mo'jizat ka'dinto tadâ'. Sementara Al-Qur'an, Nabbhi Muhammad wafat, sampè' mangkèn Al-Qur'anna pagghun ta' èlang, pagghun dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Tong-sèttongnga mo'jizat sè sampè' mangkèn ka'dinto pagghun saamponna Nabbhi bân Rasulla sèdhâ, ka'dinto coma Al-Qur'an. Nabbhi Mosa èparèngè dhungket sareng Allah, sè kalabân dhungket ka'dinto bisa nyèbâ' tasè'. Tapè Nabbhi Mosa sèdhâ, sampè' mangkèn dhungkeddhâ Nabbhi Mosa nèka ta' èpangghi jhâ' ka' kemma, hadirin. Abu, mon pas sampè' bâdâ dhungkeddhâ Nabbhi Mosa mangkèn nèka ta' osa ghâbây Suramadu. Cokop tokollaghi ka tasè' bhâi èngghi. Adâ', dhungkeddhâ tadâ'. Sabâgiyân carèta bân sabâgiyân riwayat bahwa Syaikhona Muhammad Khalil ka'dinto dhungket sè èparèngaghi dâ' ka Kè Hasyim Asy'ari ketika abângona Nahdiyin otabâ An-Nahdiyah NU, ka'dinto dhungket sè èparèngaghi bi' Syaikhona Khalil dâ' ka Kè Hasyim Asy'ari, ca'èpon ka'dinto dhungkeddhâ Nabbhi Mosa. Tapè wallahu a'lam, bâdâ ta' onèng, nèka coma dhâbu ka dhâbu, bânnè dhâbuna Syaikhona Khalil dhibi'. Tapè ca'èpon nèka dhungkeddhâ Nabbhi Mosa, wallahu a'lam. Karna mon pas sampè' èpangghi dhungket nèka ka abu, mangkèn tasè' èpatadâ' èghâbây lan-jhâlân kabbhi èngghi. Mon pas antara Kalianget sampè' ka Talango nèka ètemmoni dhungket nèka adâ' ka èngghi, bâgiyân kapal macet kabbhi èngghi. Èyonjhu' rasa bi' orèng. Pramèla ka'dinto mo'jizat sè pagghun sampè' mangkèn ka'dinto Al-Qur'an. Ponapa keistimewaanna Al-Qur'an? Sampè' Al-Qur'an ka'dinto dhâddhi mo'jizat. Bânnya'. Al-Qur'an ka'dinto mempunyai kelebihan yang tidak dimiliki oleh bacaan-bacaan lain, hadirin. Ponapa'an? Al-Qur'an ka'dinto onèng tello' zaman. Zaman hal, zaman madhi, bân zaman mustakbal. Coma Qur'an sè bisa nerrangngaghi parkara sè terjadi lambâ' kalabân samporna. Coma Al-Qur'an sè onèng kadhâddhiyân mangkèn, bân Al-Qur'an onèng ponapa sè bhâkal terjadi è bâkto sè bhâkal dâteng. Salaèn Al-Qur'an nèka ta' bisa, hadirin. Conto, Al-Qur'an onèng carètana Nabbhi Adam. Bagaimana Al-Qur'an bisa tahu ceritanya Nabi Adam, sementara antara Nabi Adam ka Nabi Muhammad ka'dinto èbuwân taon? Tapè Al-Qur'an ka'dinto dengan sempurna menceritakan, ketika إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. Ini Allah bercerita di dalam Al-Qur'an, bagaimana Nabi Adam punya anak laki-laki, satu namanya Habil, satu namanya Qabil. Qabil bân Habil nèka rebbhu'ân paraban, ka? Arebbhu' paraban sè raddhinan. Sè nyama Ikhlima bân La Budda. Dhâddhi, arebbhu' paraban nèka bânnè coma mangkèn. Ana'na Nabi Adam nèka ampon arebbhu' paraban. Jelas? Akhèrra ca'èpon Nabi Adam, "Ta' osa rebbhu'ân, satèya dhâjâ bhâi. Sapa sè ngabina sè raddhinan jiyâ? Sè ngabina Ikhlima, coba satèya akurban. Sapa sè kurbanna ètarèma bi' Allah, dhâggi' jiyâ sè ngabin bân Ikhlima. Sè kurbanna ètola' bi' Allah, maka jiyâ sè kala dhâggi'." Akhèrra padâ nyambelli sapè duwâ' nèka. Qabil, Habil padâ nyambelli sapè. Sapèna èsabâ' è attas ghunong. Malem hari, ondhem nyabâ' ka ghunong. Kalaggu'na, sapè nèka èlang sèttong. Dhing sèra sè èlang? Sapè nèka sè èlang dhing Habil. Dhing Habil sè ètarèma kurbanna bi' Allah. فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. Sèttongnga ètarèma bi' Allah, sèttongnga ta' ètarèma. Akhèrra sè Qabil pas ngoca' ka Habil, "قال لأقتلنك." Patè'ana kakè bi' ko' satèya, Ka'. Ajâwâb Habil, "لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني "Inni akhafullaha rabbal alamin." Kakè makè matè'ana engko', Lè', sèngko' ta' kèra alabâng ka kakè. Bânnè tako' ka kakè, tapè engko' tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini pembunuhan pertama. Sampè' mangkèn èpadhâddhi hokom fikih, mon bâdâ orèng Islam matè'ana sampèyan, maka è dhâlem hokom fikih sampèyan sonnat taslim. Mon sè matè'ana orèng Islam, maka kaulâ bân ajunan èsonnattaghi neng-enneng jhâ' angghuliyan. Mon bânnè dhâlem bab masalah abhilâ aghâma, abhilâ binè, abhilâ dhunnya. Apa-napa sabâb? Karna mon sampè' alabân kaulâ bân ajunan ca'èpon ulama, tako' teppa' dâ' ka dhâbuna sèttong hokom, "Al-qatil wal maqtul finnar." Mon pas bâdâ orèng matè'ana, tèghâl neng-enneng. Nèka secara hokom, Ka'. Tapè empèyan bisa ta' neng-enneng, ta' napa dhâggi', tako' pas ètoro' kopong. Apa èsoro neng-enneng, ghi' èro jhâ' alabân. Mongkèng alasanna urusan aghâma, urusan arta, bân urusan binè, ya kala' perang sèlèngnga, Ka'. Tong-ontongan mè' pola orèng matè. Ya tao tako' orèng mennang pas abâ' sè matè. Kèng mon kala, sonnat taslim. Apa napa? Karna bâdâ hadis dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-qatil wal maqtul finnar." Orèng sè matè'è bân sè èpatè'è ka'dinto padâ maso' naraka. Sahabat atanya dâ' Kanjeng Nabi, "Mè' maso' naraka kabbhi, ya Rasul?" Mon sè matè'è maso' naraka, patot. Jhâ' nèka matè'è. Sè matè mè' padâ maso' naraka. Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Karna makè sè matè padâ matè'ana, kèng ghâlluwân matè." Kan matè'ana kèya nèka. Berhubung ghâlluwân matè, ya ambu sè matè'ana. Matè'ana dâ' remma mon la matè kaadâ'. Kèng mon taslim ghulâ bân sampèyan, mon ghulâ bân sampèyan neng-enneng, ca'èpon ulama, ka'dinto bhunten coma sè matè'è sè maso' naraka. Habil pasra, "La in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaqtulak, inni akhafullaha rabbal alamin." La patè'è lo' bâ' pèlè. Ko' pasra ko'. Bânnè tako' ka kakè, tapè engko' tako' ka Allah. Karna mon ko' alabân ka kakè, maka makè engko' andi' sajjhâ matè'ana. Berarti engko' padâ jhubâ'. Habil èpatè'è sareng Qabil, bân ka'dinto pembunuhan manusia pertama gara-garanya rebu'an paraban. Gara-gara rebu'an, bahaya rèka. Bahaya. Mangkana Kanjeng Nabi sebelum sèdhâ, napa khotbana Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi sebelum sèdhâ, "Ittaqullaha fin nisa." Tako'a sampèyan kabbhi è dhâlem orèng binè'. Sènga' tè-ngatè mon urusan bân nèka. Nèka, makè la mes-lemmes nèka. Bisa matè'è. La bânnè matè'è rèng lakè', la Habil kan èpatè'è gara-gara rèya, Ka'. Makè mes-lemmes, ambu, mamatè. Maodi'. La sè ngrembi' royu. Bâ, sampèyan. La kan èngghi kan sampèyan sè rembi'. Mangkana sampèyan nèka makè mes-lemmes bisa maodi', bisa mama. Ter salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Lah, bagaimana Quran bisa tahu ceritanya Habil bân Kabil, hadirin? Kok tahu? Sementara ketika dikorbankan itu, saksinya siapa? Gak ada. Kenapa kok tahu? Ya tahulah. Wong Quran itu Allah yang dawuh. Mangkana, Quran itu i'jaz kehebatannya, onèng parkara sè zaman lambâ', onèng. Sè zaman mangkèn, tokang. Di zaman yang akan datang, onèng, hadirin. Quran mampu menceritakan kiamat. "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu atsqalaha wa qalal insanu ma laha." "Idza zulzilatil ardu zilzalaha," ketika bumi digoncangkan dengan goncangannya yang dahsyat. Loh, kok tahu kalau kiamat bumi akan digoncangkan? Ya onèng, karena sè adhâbu nèka bân sè adhâddhiyâghi kiamat nèka sèttong, pasèra? Ajunan Ghustè. Pastè onèng Quran. Ta' mungkin Quran nèka ta' onèng. Cuman è Quran bâktona kiamat nèka ta' èkabâlâ. Sè jelas, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, nanti kiamat itu akan terjadi pada hari Jumat, bertepatan dengan tanggal 10 Muharram. Bilâ nèka? Wallahu a'lam, bitong bhâi. Tanggal 10 Muharram taon dâteng nèka teppa' ka arè napa? Mon teppa' ka arè Jumat, dhuli abinè sè ghi' bujang. Ongghuwân, Lè', ongghuwân. Nè'-binè' sè ghi' ta' alakè, maju alakè engko', Lè'. Kok. Soro molè kadâ', dâ. Molè. Rèng kèng nèser ka kakè engko', Lè'. Ajâ mènta'aghi iyâ, jiyâ palèng. Ngaboy kok. Tolès tang nomor 0823. Waktunya nggak tahu. Makanya aneh ketika Indonesia sudah tidak tiga kali meramal kiamat nih. Tello kalè Indonesia kiamat nèka èramal. Alhamdulillah, lopot. Lah, jhâ' Qur'an ta' ngabâlâ bâkto, mè' pas cè' kencengnga rèng Indonesia nèka aramal. Coba Qur'an, bagaimana Qur'an? "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, ila rabbika muntahaha, innama anta mundziru man yakhsyaha, ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbasu illa 'asyiyyatan aw duhaha." Bâktona ta' èkabâlâ Qur'an. Kèng Kanjeng Nabi ngabâlâ akan terjadi hari Jumat. Indonesia pas la èomomaghi taon 99, bulân 9, tangghâl 9, pokol 9, kiamat. Enjâ' dâ' pape tè' dântè'. Taon 99, jhâ' burung lambâ'. 99 burung, 2012. Kiamat. Bâdâ laguna, "Rammè ro' ta-kota, è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng Amerika, bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa." Astaghfirullahalazim. Ghulâ ghi' bâdâ è pondhuk 2011, kèr-pèkkèran ngèdingngaghi lagu nèka tako' kiamat ongghu. Polana ghulâ ghi' ta' abinè. Mangkèn rèng la malè abinè, alhamdulillah, terro abinèya polè. Ayo, mana, mana. La terakhir, nyergi sepeda, nyergi sepeda. Kon ta' betah dâggi' pas ngamok kok marèn. Artèna Habil bân Kabil marèn dinna' dâ' mana. Molè, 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 molè. Oi. Allahumma sholli ala Muhammad. 2012 burung polè, Ka'? Èngghi, Ka'? Adhu, iyâ, momaghi polè 2020 pasa'an tangghâl 15, teppa' ka arè Jum'at, bhâkal bâdâ lèndhu. Wah, mè' dâ' iyâ, dong. Bu, ma' ko' nako'è sapa tokang teppa' lempo rèya? Ko' mè' cè' ngejjhedhâ kandhâ lèndhu wae, Pak. Sapa? Iyâ, momaghi polè 2020 rè'-bâri'. Tangghâl 15 Ramadan, teppa' ka arè Jum'at, bhâkal bâdâ lèndhu, bhâkal bâdâ dukhon. Èngghi. Akan ada asap hitam dan akan mengalami lampu mati selama 40 hari. Abu. Polana koca' èkabâlâ'â lèndhu è Bhângkalan, malem Jum'at orèng adâ' sè tèdung è dâlem roma, tako' lèndhu pas rempa' romana, Ka'. Ghulâ tèdung è dâlem jhâ' malem Jum'at. Alhamdulillah, lèndhu dhibi' ghulâ, Ka', èngghi. È jhâ' malem Jum'at. Nyakopa. Ngara bâdâ èteppa'è lèndhu kèya sampèyan. Teppa'è lèndhu ghulâ, ya Allah. Sè laèn tako', Kholil Yasin ta' tako' maso' ka kamar, tèdung è dâlem. Dan ghulâ bânnè kèng nantang, kèng mon sè ngabâlâ kèyamat nèka manossa pastè lopot, hadirin. Dâ' remma sè ngabâlâ kèyamat? Jhâ' Kanjeng Nabi otomatis ètanya'aghi, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Kanjeng Nabi ta' ajâwâb bâktona kèyamat, pas Indonesia dhâl-maghâdhâl ngabâlâ bâktona kèyamat. Mangkana sampèyan jhâ' parcajâ, mon bâdâ pa-apa tanya'aghi ka kèyaè ghâllu. Anapa mè' nyeng-nyeng ghulâ bân sampèyan? Sakejjhâ' bâdâ kabhâr sanèka, sakejjhâ' bâdâ kabhâr polè. Anapa? Polana sampèyan parcajâ'ân. Èkabâlâ sanèka la parcajâ. Èjhâghi kol 2 malem soro kala tellor, èpaghemmet tellorra. Ella jhâ' akopa', engko' todus è roma ko' èngella'aghi ghi. Ghulâ bâdâ èngella'aghi tellor kèya, ya Allah. Dâteng pangajiân ghulâ pokol tungga', pokol 4 pas èjhâghi binè'-binè'. "Ka', Ka', jâgâ tellorra massa'." Dhuli ètegghu' tellor bi' ghulâ, Ka'. Kol 4 ghu bâktona akandhâ jhuko' rèya. Kol 4 akandhâ jhuko', jhuko' apa? Pakèng, "Kaka' jâgâ tellorra massa'," dhuli ètegghu' bâ massa' dâ' remma ca'na ghulâ. Alhamdulillah, pagghun matta tellor, Bu. Yâ, ma' jhâ' kolempa, Ka', ghu bâktona akandhâ kakanan. Èpa ro-moro jâgâ-jâgâ tellorra massa, èrojhâ' ngejjhit. Mè' ta' dhuli èraghâ bi' ghulâ. Massa-massa dâ' remma, Lè'. Mangkana pakèng nèka èngella'aghi tellor, Ka', tellorra. Bahaya, rè. Sèdhing sapa sè tellor ètèk, yu? Bâ ma' tao, kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jâgâ tellorra massa', tellorra apa? Ternyata èngella'aghi tellor ghulâ. Èngella'aghi empa' ngara ma' lè ta' tè-matè ghulâ. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Tellor apa rè, Lè', mè' ro-moro bâdâ tellor?" Ètelpon dhi bânjhâr, "Napa, Ka', pong ghi' ta' sobbhu soro ngella tellor?" Abu, ternyata kalagghuna ghulâ mèreng kabhâr bânnè karo ghulâ. Sakampong è compo' nè ngella tellor kabbhi, Ka'. Jhâ' è toko samalem tellor adâ' sakalè. Ka toko nyarè ta' nemmo, ajâm ngerrem mè' èkala' tellorra bi' orèng. Ya Allah, kapan sè èrrem mè' tadâ' ghu ta' maghi buri' ngèpèrco', enjâ' mè' ta' kalowar tamanco' cangko' ajâm, yâ. Sènga', ghu-lagghu' mon bâdâ bâr-kabâr polè, jhâ' kor-mokor, ghi. Jhâ' èsoro nyarè moronggi, la pas nyarè moronggi. Èsabâ' è bâng-labâng kabbhi osom cekkel la penjâ' la ongghu, rè, Bu. Jhâ' parcajâ, jhâ' parcajâ. Ghi, tanya'aghi ghâllu ka kèyaè, parèksanè ghâllu ka ulama. Apa-napa? Bisa saja ka'dinto kaulâ bân ajunan kèng èpatako'. Kapan tako', pas yâ burung sè abhâjângnga, burung sè ngajhiyâ, burung sè sanèka. Dhâddhi, jhâ' kor-mokor parcajâ ghâllu. Lah, bagaimana Al-Qur'an itu tahu? Loh, Al-Qur'an itu mukjizat. Bagaimana tidak tahu tentang kiamat? Tentang surga dan neraka. Onèng Al-Qur'an ka'dinto, hadirin. Apa onèng? Salamun qaulan mir rabbir rahim. Ketika nanti kita masuk surga, akan disambut salamun qaulan mir rabbir rahim. Kau mendapatkan salam dari Tuhan. Allah sè matoro' salam dâ' kaulâ ajunan. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpamaso'a sowarghâ kabbhi. Amin. Allahumma kama farrahtana fi hadhihid dunya fafarrihna fil akhirah. Ya Allah, akadhiyâ è malem mangkèn kaulâ bân ajunan èpasenneng, èpabhunga bi' Allah. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpapolonga bhunga paghuna ghellâ'ân è akhèrat. Dâlem kabâdâ'ân jembhâr, dâlem kabâdâ'ân senneng, dâlem kabâdâ'ân bhunga. Antara lakè binè padâ maso' sowarghâ sapasang-sapasang budiyân. Amin. Mandhâr dhâddhi jhudhuwân dhunnya akhèrat kabbhi. Amin. Nèka mon pas ajhudhu kabbhi, insyaallah tong rèng lakè abinè empa'an, jhâ' bânnya'an binè'è rèya. Sè kemma sè ngoca' setuju ghi' buru, Pak? Hah? Torè ghibâ molè bânnè kawaduwân dan molè. Molè di, kala di. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, bukan cuma Quran saja yang tahu. Nabi Muhammad sebagai nabi dan rasul juga diberi keistimewaan. Nabi Muhammad onèng ponapa sè bhâkal terjadi di masa yang akan datang, hadirin. Makanya jhâ' heran sampèyan kalau dalam hadis, "Saya'ti zamanun ala ummati, saya'ti zamanun ala ummati." Nanti akan datang masanya kepada umatku, nanti umatku akan begini, nanti umatku akan begini. Ma' onèng Kanjeng Nabi. Bagaimana tidak tahu? Karena sè èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi ka'dinto sama dengan Al-Qur'an. Qur'an nèka dhâbuna Allah sè èpakalowar dâri lèsanna Kanjeng Nabi. "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Setiap sè kalowar dâri lèsanna Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto bânnè dâri napsona, tapè sadhâjâ sè kalowar ka'dinto maropakan wahyu dâri ajunan Allah Subhanahu. Jelas? Mangkana, jhâ' ghetton. Kanjeng Nabi nèka adhâbu lèma' parkara, Ka'. Kanjeng Nabi nèka sè adhâbu lambâ' ghi' tadâ'. Bi' Kanjeng Nabi èkabâlâ, budiyân bhâkal terjadi. È zamanna Kanjeng Nabi ghi' tadâ'. Mangkèn bi' dân ghulâ èngen-kangen sè lèma' nèka la bâdâ kabbhi, hadirin. Nabi Muhammad adhâbu, "Nanti di akhir zaman akan ada lima hal." È zamanna Kanjeng Nabi ghi' tadâ', sahabat ghi' tadâ', ka nga' nèka ghi' tadâ'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Budiyân bhâkal terjadi." Mangkèn sè lèma' ka'dinto ampon bâdâ kabbhi, mangkèn sè lèma' ka'dinto ampon nyata katèngal kaulâ ajunan. Sè lèma' nèka bi' dân ghulâ èpadâpa'a mangkèn. Sebagai bukti bahwa Nabi Muhammad ka'dinto utusan Allah. Sadhâjâ dhâbu sè èdhâbuwaghi bi' Kanjeng Nabi Muhammad nèka bânnè dhâri abâ'na dhibi', tapè wahyu dhâri Allah. Jhâ' sakènga bânnè dhâri Allah, pastè lopot. Sè lèma' nèka teppa' kabbhi, Ka'. Sè lèma' nèka mangkèn la bâdâ kabbhi. Padahal è zamanna Kanjeng Nabi ghi' tadâ'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati." Nanti di akhir zaman akan datang kepada umatku, "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." Lebur ka odi'ân dhunnya, sampè' loppa dâ' ka akhèrat. Dâpa' napa ta' dâpa'? Bâdâ napa tadâ'? "Yuhibbunad dunya," lebur ka odi'ân dhunnya. Ya Allah, mangkèn dhunnya nèka kejjhâ' bân lebur, Ka'. Èngghi? Bâdâ lampu, bâdâ HP, bâdâ TV, en-maènan è man-kamman mangkèn ampon bâdâ. Zaman lambâ', ta' osa zaman lambâ', ghulâ ghi' kènè' bhâi lampu satorokèng. Mon pas sampè' satorokèng lambâ' bânnè karo orèng sè nèngghu, makè jhâjhâlâng entar. Orèng to-potè pènter pan jhâjhâlâng kalowar pas ngala' ebbak bâddhâi aèng sabâ' bâbâna satorokèng, ghâgghâr kabbhi jhâjhâlâng ka aèng. Kapan la ghâgghâr jhâjhâlâng èkala' pas èsangar. Èghu'-ghângghu' samalem. Bhender? Alhamdulillah, alumni jhâjhâlâng kabbhi, nè. Termasuk sè nèngghu mik, rè, ca' ghellâ' padâ. Ah, ya. Arè mon ghuru bhândhâ bânnè karo jhâjhâlâng, jhâ' maghi jherrèng èpatadâ', nè, ya. Ya, potongan rèya ghu campur, nè. Ya Allah, yuhibbunad dunya, mè' ta' lebur ka dhunnya, jhâ' dhunnya jhân cè' lebur mangkèn, Ka'. Ngghi? Pa'-napa'a saos jhân towa nèka jhân jhubâ', hadirin. Pa'-napa'a saos sajân abit, sajân laju, coma sèttong jhân towa nèka jhân raddhin, jhân ghântheng, jhân lebur. Dhunnya. Orèng sajân towa, sajân lambâ' ghi' omor 17, paraban. Mangkèn omor 70, paraobân. Bhidhâ. Ngghi napa ngghi? Lambâ' ghi' ngodâ ghighi ghenna' omor 60, 70. Atal-talan. Aèlangan. Ngghi. Bhender. Lambâ' ghi' omor 16 taon, los nèng, sala alos konèng. Omor 70, nèng los, sala ta' konèng celleng polos. Èngghi, kan? Balakè' sampè' ngoca' ka babinè, "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèrok kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji." Èko. Manossa nèka sajân abit, sajân towa, jân ta' lebur, kan. Sepeda motor sajân abit, jân jhubâ'. Roma sajân abit, jân jhubâ'. Napa'a saos sajân abit nèka jân jhubâ'. Coma sèttong, sajân abit, sajân towa, sajân ghântheng. Dhunnya nèka, lho. Lambâ' tadâ' Indomaret, mangkèn bâdâ Indomaret. Ngghi? Lambâ' tadâ' futsal, mangkèn bâdâ. Ngghi. Lambâ' tadâ' HP, mangkèn ya HP. Lambâ' tadâ' TV, mangkèn andi' TV bâng-sèbâng. Jân towa, jân ghântheng, jân towa sajân lebur. Dhunnya nèka, lho. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas, akibat banyak janda. Enjâ', sholawat tèndhâ pamolè kadâ'. Dhunnya nèka sè sajân arè sajân ghântheng, hadirin. Nyè-monyèyan lambâ' son nga' nèka tadâ', Ka'. Lambâ' sè bâdâ corong. Èngghi, kan? Corong lambâ' èdhunjhâng bân apa, bân perrèng kassa'. Ta' nèka lambâ'. Setrum ngangghuy aki lambâ'. Monyèna bânnè pas nyaman nga' mangkèn nèka lambâ'. Èngghi. Ya Allah. Radio lambâ'. Kaulâ nyapo' radio. Radio nèka lambâ' mon terro amonyè jhârna' nangghing antena talè'è bân kabel, kabel sabâ' ka bubungan. Nyarè sinyal. È attas èberri'in todhungnga bâlânga. Kan sanèka lambâ'. Mon kadhung lopot, Ghi, mangkana ghulâ lambâ' toman èpatabâri lako, sabulân ghâjina 50 juta, kèng ghulâ ta' ellem. Dhâddhi apa? Pengisian suara radio tempona adâ' sinyalla. Dhâddhi ghulâ samalem èsoro, sabulân èberri' 50 juta ghulâ. Enjâ' dinah nyarè lako laèn bhâi ko'. Pola sampèyan bâdâ ghellem to, deh. Ya Allah. TV lambâ' ghi' sanèka, ya Allah. Potè celleng ro, Bu. Ngangghuy aki ta' kowat, akina èghândhèng ghân duwâ'ân. Adhu, mon sè terro èodi'na mon terro nèghuwâna ghi' nabu' rebbhâ ghâllu, mon ta' nabu' rebbhâ ta' èodi'i, di. Padâ kanto ghi. Alhamdulillah, padâ cerrèng bân Bhângkalan mon dâjâ. Mon ta' dhâghâi nabu'aghi rebbhâ, mon ta' dhâghâi ngalla'aghi aèng, yâ la ta' èodi'i TV-na. Pan-sponsor èpatè'è, akina tako' ta' kowat. TV-na potè celleng. Èngghi, kan? Mon terro abârna èberri' kaca biru, pan kacana èpasang ghighina biru kèya è dâlem, ro. Ya Allah. Marè film sèttong ngallè ka TV sèttongnga. Ta' jhârna bânnya' bilâ sè jhâr-ghâlejjhâr dâi. Anten sè èpoter. Terros, terros, terros. Bânnya' ghâllu pamolè. Krapak, potong ghâlâna. TV-na ta' beccè', anten ghemmet. Kan èngghi lambâ'. Ta' èngghi, Ka'? Ya Allah, ghi' mellas, ya, Ma'. Mangkèn anten la adâ', selamat tinggal anten. Ta' paraddhu mangkèn la. Bhender. Foto lambâ' Konica Fujifilm, ro, Bu. Sampèyan sè bâdâ foto nyarè kembhâng, deh. Afoto mangkèn sè terro ètemmowa ollèna adhânte' ghân 20 arè. Nangghing patadâ' ghâllu, nangghing cuci ghâllu, karè te'-dhânte' abit ollèna kobong. Mangkèn alhamdulillah, ta' osa te'-dhânte'an. Pas ghi' bâdâ filter, bâdâ kamera yang kapasitasnya tinggi. Teppa'na kamera sè tèngghi kapasitas nèka, maghi celleng pas konèng. Apana polè orèng? Orèng kadhibi' lo' parcajâ ngejjhit, sapa rèya èko? Yâ kakè sapa dâ' iyâ? Ma' raddhin, yâ paraddhin bi' kamerana jiyâ. Bibirra pas mèra, kolè'na pas potè. Abuh, è-upload è Facebook, ghâjâ' paraban, ghâjâ' lancèng sè atanya, minta nomerra, minta nomerra. Èhubungin kapan mon-temmon. Kau masih gadis atau sudah janda? Èko. Memangnya kenapa aku harus malu? Abang tentu dapat untuk membedakannya. Kau katakan saja yang sebenarnya. Jhâ' nè'-kènè' tao apa kopa' kèya, kèya. Korang saparapat. Ayo. Makè mènta samalem, ayo. Mon sè attas apa cang sè è bâbâ, kor la ta' ghringging sè è bâbâ, kor. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Nyè-monyèyan tip karo. Ngghi, tip. Mangkèn tip la ta' paraddhu, kaset lambâ'. Adhu, ya Allah. Maju kabbhi pon. Tapè ca'èpon Kanjeng Nabi, "Yuhibbunad dunya." Pas lebur sampèyan ka essèna dhunnya mangkèn. Lebur ta' lebur? Lebur. Bukan masalah cinta dunia ini yang bermasalah, tapi dampak dari yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Pas mangkèn dhâddhi orèng nèka loppa dâ' ka akhè'. Lambâ' maghrib isya ta' ollè toron dâri langghâr. Kodhu ngajhi. Bhender? Sobbhu lambâ' èjâgâi, aberjemaah. Dhuhur, rè'-narè' ro lambâ'. Na'-kana' ta' ollè aghâlâjâ. Molè, Cong, molè. Dhuk-peddhuk. Bi' sètan, nèko. Nèka Bhângkalan. Dhuk-peddhuk, ca'èpon. Ta' onèng napa kato nyamana? Padâ, ghi. Padâ dhuk-peddhuk. Molè, na', molè. Dhuk-peddhuk. Tako' bi' sètan, molè. Ta' ajhâlânan ongghu abhâjâng berjemaah, tako' ka sètan lambâ'. Mangkèn, sètanna tako' ka orèngnga mangkèn. Jhâ' orèngnga bânnya' dhâddhi sètan. Sampè' sètanna tako' ka orèngnga. Lambâ' mon lem-malem para' maghrib, ta' ollè ghâlâjâr, Ka', kodhu maso' ka roma kabbhi. Jhâ' arè, èko lambâ'. Bi' sètan polè pan jhâ' arè. Jhâ' arè kèya kanto ghi. Jhâ' arè pan para' maghrib, Ka', sè maso'. Adâ' rèngnga ghâlâjâr. Mangkèn mon ngalèlènga mangkat pan para' adâna maghrib. Tabâlik, hadirin. Maso' ka langghâr lambâ', ta' ollè toron mon ta' dâgâ Isya lambâ'. Iyâ napa jhâ' rèngan nèko TV, TV-na tadâ', Ka'. Mangkèn, ya Allah, jhâ' rèngan HP-na èkasandhing ghulâ bân sampèyan, jhâ' makè bâdâ è langghâr nondhu dâ' iyâ bânnè khoso', WhatsApp. Pacebook, Google, YouTube. Nèka mangkèn sè dhâddhi dhâ'ârna ghulâ bân ajunan, hadirin. Bânnè Al-Qur'an pon, bânnè zikir. Èngghi napa èngghi? Ya Allah, lambâ' ro masjid. Lebur, lebur. Kapan malem Jum'at lambâ' nèka. Padahal ghi' ngangghuy aghi. Nèka bâdâ sè adibâ'ân, bâdâ sè maca bersenji. Mangkèn, mon è masjid nèka pas amonyè mangkèn, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Ajâ orèngnga tadâ' HP-na tompangngaghi ka mik dâ' iyâ, Ka'. Bânnè orèng mangkèn sè amonyè. Nèka sè amonyè mangkèn. Sakèng dâri majuna zaman, manossa pas lebur, yuhibbunad dunya, tapè sè bahaya bânnè nèka, wa yansaunal akhirah, pas dhâddhi loppa dâ' ka akhèrat. Mandhâr salameddhâ, hadirin. Mandhâr bhâjjhrâ'â kabbhi, amin. Jhâ' lagu-lagu lambâ', Miftahul Jannah, La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lambâ', mangkèn bâdâ lagu nèka? Tadâ'. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jah indallah, innal musii'ina qad ja'u bidzambi yastaghfirunallah. Shallal ilahu wa sallama alaika ya khaira khalqillah wal ali was sahbi hablana husnal khitami bihim ya Allah. Lambâ' nèka. Mangkèn. Kuda mana? Jhâu laèn. Tèngghi, Bu. Allah, lambâ' rang-bhârâng, cella', lambâ' ghi' ngangghuy bessè konèng, Bu, bâddhâna ghi. Mon cella' ghâllu ètotta' kalowar, pas ètèttèp, ancor, pas maso' polè ka dâlem. Èngghi, kan? Mon sampè' teppa' jrebbhân lambâ'. Ghi jhâ' abu kèng celleng, kasaghi. Beddhâ'-beddhâ' FIFA sagân. Potè. Lebur lambâ' beddhâ' FIFA nèka, mon la ghâdhung karè beddhâ', pas apellowan, pas garis celleng dâ' iyâ. Aghili. Èngghi, kan? Mangkèn tamen MS Glow makè mellolo apa, Bu? Èngghi, kan? Allah. Marè FIFA taon 2000, 2005, 2007 nèka pas muncul beddhâ' yen-yen. Modâ mapotè, yangkoy kabbhi lebur pas alothak. Adâ' mangkèn la. Obâ mangkèn MS Glow. Alhamdulillah, pas ghântheng mangkèn. Teppa'na pas ngadirep mowana, enga' sè bâdâ plastik karo. Lala' nèka ngelosot ka bâbâ nèka. Sakèng dâri lècèna temen MS Glow. Kèng larang, Ka', èngghi larang. Lakèna nyèyom, tapè lèsèt kèya lopot. Sakèng dâri lècèna mangkèn, ya Allah, tabâlâccar makè lakèna, Bu. Èngghi. Ya Allah. Zaman. Dhâddhi bânnè masalah lebur dhunnyana, hadirin. Tapè loppa ka akhèrat nèka sè bahaya. Karna ghulâ bân sampèyan matè, iyâ, Ka'? Bhender? Bâdâ sè ta' matè kanto? Matè, matè kabbhi ghulâ bân sampèyan. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna. Coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat ibâdâ pagiyat ngèrèng. Tapè marghâ syarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Odi' ètopotè torè jhâ' bi-kabbhiyâghi. Polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi. Ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya kabbhi. Matè ta' matè, Bu? Matèya ta' matèya? Jhâ' la tè matè. Bu, koca'na matèya, Bu. Maksoddhâ bhâkal matè. Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor, ta' ènggi, Bu? Mon ta' dâgghâ samporna ibâdâ, mandhâr ghi' ta' matèya. Amin. Mon ta' dâgghâ na' potona dhâddhi na' poto sè alèm, orèng bhâghus, mandhâr ghi' ta' matèya. Amin. Karna Allah sè adhâbu, "Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Takutlah kau akan meninggalkan anak-anakmu dalam keadaan lemah. Baik lemah ilmu, lemah iman, lemah ekonomi. Persiapkan mulai mangkèn, kaulâ bân ajunan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân tennang abâli ka Allah, bi' na' poto èdu'aaghi mandhâr saka'dinto bâdâna. Matè ta' èpangghi, Ka'. Matè nèka ta' èghi-pangghi kaulâ bân ajunan. È tèmorra compo' nèka ngarè', bânnè orèng sakè' ngarè'. Mon ngarè' kan sehat, Ka'. Kaduwâ ngarè' bân tatangghâna, tatangghâna binè' bân sè lakè' nèka. Polana sè ngarè' la ollè, èajhâk molè bi' sè binè'. "Molè, Ka', mayu." La molè kaadâ' la engko' ghi' ko'-roko'na, oh, molè sè binè' tatangghâna nèka. Polana kol 12 ta' dâteng èsarè ka sabâ, matè temmo sabâ, Ka'. Mangkana ta' langkong rèng topotè, sènga' sampèyan mon marè ngarè' sènga' jhâ' ko'-roko'an, Ka', ènggi. Delok, Pak. È tèmor compo' matè ko'-roko'an, Ka', marè ngarè'. Mangkana sampèyan jhâ' aroko'. Mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor, ta' ènggi, Ka'? Mandhâr ghi' padâ lanjhâng patobhâdhân. Amin. Mandhâr ghi' padâ tekka hajhât kabbhi. Amin. Pon, nèka sè nomer sèttong. Yang nomor dua, kata Nabi, nanti akan terjadi, "Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab." Lebur pèssè, lebur ka arta. Kèng loppa jhâ' budiyân pèssèna sampèyan, artana sampèyan, bi' Allah bhâkal èbitong. Buh, mangkèn. Tabunan èpalpal. Bâdâ napa tadâ'? Alhamdulillah, ngako kabbhi, ra. Rebbhâna orèng èkèco', bâdâ napa tadâ'? Bângkèt okorra tana èobâ, bâdâ napa tadâ'? Matè kaulâ bân sampèyan, tanana nèka ta' kèra èghibâ, Ka'. Pong ghi' bâdâ kasempatan, sè toman nganglat tana, pènta halal la, hadirin. Dhu napa jhâ' karo salandhu'ân, mè' sampèyan pas cè' jâ-ngajâna ghâllu. Mon karo atamba salandhu'ân, ghu kèra pas dâgghâ dhâddhi lan-jhâlânna soghi, hadirin. Makè èpanjhâ'na ta' kèra pas namba sassa, Kèng sèksana kaulâ bân ajunan budiyân marèngès è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa-napa polè sampè' salandhu', ka? Kaulâ bân ajunan sengaja ngala' sabelliker kalabân nganèyajâ, kèng kalabân nganèyajâ, bhâkal èpèntaè partanggungjâwâbhân è ajunan Allah. Tadâ' ponapa è dhunnya nèka sè ta' èbitong, hadirin. Mangkana ca'èpon Sayyidina Ali, "Hasibu qabla an tuhasabu." Bitong dhibi', pong ghi' ta' èbitongngaghi budiyân. Karna mon èbitong dhibi' mangkèn sampèyan bisa aghântè'è. Kèng mon la èbitongngaghi budiyân bi' malaèkat, kaulâ bân ajunan ta' bisa aghuli, hadirin. Tè-ngatè, tè-ngatè, la. Kaulâ bân ajunan mas'ala dhunnya ka'dinto urusan berrâ', hadirin. Urusan palèng bahaya dhunnya nèka. Mangkana tè-ngatè ghâdhing orèng. Urusan rajâ mon ommat Nabbhi Muhammad. Orèng matè ka'dinto ta' kèra salamet mon ghi' bâdâ hak ka orèng laèn, hadirin. Mangkana mon bâdâ orèng matè ètopotè, jhâ' endher tahlili ghâllu, jhâ' endher salameddhi ghâllu, tèngghu otangnga bâdâna pabhunten. Mon otangnga rajâ, tèngghâl kalèna dhunnya, majâr otang. Ta' osa tahlilin mon pèssèna tadâ'. Jelas? Bitong ghâllu mon kèng ghi' bâdâ dhunnyana. Anapa? Kanjeng Nabi gagal abhâjângaghi sahabat ghârâ-ghârâ andi' otang, hadirin. Ta' kasokan Kanjeng Nabi abhâjângaghi, sampè' sè matè sè andi' otang nèka ètangghung sareng Abi Qatadah. Èyatorè olèn, èyatorè salamet. Kèng sabellum nèka otang bâkal adâ'. Makè ètahlili pèttong arè pèttong malem. Makè maca Yasin ta' ambu sakalè. Kèng mon otangnga pagghun ta' èbâjâr, ta' kèra salamet.